Kwonka twine omugisha nk'abanyambarara, nk'abantu ba Nkore, omwaka ogu ogw'enkumi ibiri 25 ogu twatandika okutunga emotoka z'empaka emirundi ebiri. Okwezi oku ku twatandika ebiro 23 nitwija kuba twine emotoka z'empaka ez'orurengo orwa national ezi barikweta NRC narishi National Rally Championship kandi emotoka z'empaka ezi niziza kuba nizivuga omu Mbarara City na Kiruhura district. Pearl of Africa egi neija kuba omurundi gwayo gw'okubanza okwija omu kicweka eki eky'oburengyerwa izooba bwa Uganda. Emotoka z'empaka twazitunga nizituyamba ki? Omu burambuze eki nikyo barikweta domestic tourism kwonka kandi ebya Pearl of Africa neeba na international tourism. Emotoka z'empaka ku zirikwija omu, abakuganyirwamu ni baahi? Eky'okubanza twine aba hoteeri, abavugi b'empaka n'abarikubayamba abarikweta co-drivers ku zirikwija batunga amahoteeri g'okuraaramu, bashashura hoteeri ezo, barya ebyokurya, batunga ebyokunywa. Nk'omwebembezi okureeta opportunity nk'egi, okureeta emigisha nk'egi okagireetera abantu baawe bakaganyirwamu.